Ase okobwatia obokeene, nere omaete ase akuruseti, etore sure ng'a ere noyo oyo ore. Yaya, noyo onyakundi. Bono bono na twaikire ensemo ende, omogaka oyo agochia gotoeresa naki bono, ntotagete ewiki eye otorokie ng'aki egosi bono. Bono igaa tore ase orogena rore na ensio eh, na orotuba nyene, na na obori mboro, gose chibando nchire twareta. Bono toorokie ingo inki geko inki gekobwatia nyuma otorokie etinga esi, ng'aki ogokora otoerese ng'a Togochakera twagenda iga mpaka gwachia gwokia etinga. Ribaga neriao. Mbuya mono. Etinga bono ekero omogeni achire etinga gose omonto obanye chibando ebe obori abe chibando nigo tokogora omorangwa osoe ime. Osoe enyomba ama oimora ebinto biaye osansora oimore gocha ogotua oyo. Otari gokoa gechiko. Ekero bono emoire imaa. Ekero aimoire emaa, orieri na okora obori mboimoire emaa tayari, obwo otagete gosegwa bobe obosie. Eh, mbore mbore ime. Obori mbore ime, bore omotobi ang'e ebere. Bono ekero etekire abwo igo, kwabusia obochabu obo bore inse aa. Ng'a arabusa ngotorore buna mokwabusa, ekiagera ngosi tore. Kwabusa Eh. obochabu obo bore bwensi, ritang'ani twachakera oroe na igoro aa. Ehe, oroge na igoro. Oro bwensi tiga. Ehe. Kwabusa nse aa goeta ase araba, obochie bogochia koba egoto. Ehe. Kwabusa iga goeta iga, kwabusa iga, kwabusa iga goeta iga buya iga, obochabu obo bwaera bwensi goika. Ekero ogende kwabusa iga, boroche ase abarageri koba arabu. Bono gokona kwabusa igo, nkiabuse kende gionsi kiare gotumeka kwabusa ase orogena ro rogochia kobekwa obosie, gose ebiabuso mbiarenge oo bire bitengire kando. Esuguta. Haya haya. Ehe, bono gendereria toire mpaka ngo torore ng'aki etinga. Nabeke obosio obori boke gose chibando gochia orogo ime, orogo oro na oro ensio, twabeka obori gochia ime iga iga, boria gochakera gosera. Nyuma otarachia goseti ng'aki bogotirimboka, Ee. kwarakune boka ime, ehe. Omote oyo iga, omote oyo noro okomenta okonyegera iga aye tubeke ama oro obori gose chibando chiasoa ama. Ehe. Bono ekero naki ekobeka obori ime aa, bokogusia egeteko eke, nakebeka aa ase egetabu. Bono nkorenda koigora amache. Bono gwa gwasetiri gwakori. Naseti nakori. Igo bono togende toigore amache. Amache. Aya. Koigora amache ase oike barabara nyaro. Bono togende aye. Togende aye. Etigete akerusia. Aya. Igo kwarusiri chibreki. Aria imbalance. No balance chibreki kera egento gwakori. Eh, abwo imbalance. Bono aba togosoka tochi koigorera amache achi gosoa orotuba ime atirimboke achi ko ko Konyegeria ekebarabara gionchore orogena. Ee bono. Bono mokombwati gochia. Ee tiga tokobwati. Ee. Aa bono ogete ore bobe, totagete gochia gwokia etinga igaa. Etinga eye goika Etinga eye mpaka yoke rero, torare ase ango. Ee bono. Bono igaa na etinga togochia gwokia torusie aria amache agende. Ero. Bono iga ng'ai twaikire? Twaikire ase togotangera amache, ekero etinga egosia, bono tokogora amache asoa gochima. Ehe. Atirimboka achie gosoa orotuba, achie gokuna ekebarabara nse. Ekebarabara, ekebarabara ekigonchora orogena. Ehe. Bono nkoigora ande amache, naende ekero naigure aya, Nkorie baye motwe aaria. Gose ekegera ache onsi. Aaria. Achiche onsi. Ache goonchora orogena roria. Igo bono igo twacha igora. Naende ekero okoigora tokoigora rimo rioka na kwa. Make make. Make make make. Oigore na kwa agochia gosaria Ekebarabara. Okoigora esitebu ng'ora ng'ora ng'ora. Make make. Make make. Tagenda na ekerundo achie gotagorana ase. Oo. Iga. Ehe. Basi omanye kogenda moino aa. Otange aya akogenda eministry. Natanga aya, nigo buna natangire iga. Ero. Bono amache onsi ase orema, bono ore oroche kegonchoka nainche. Aria inse. Eh, obosi bwa nse. Bono bono nyuma ndoche ng'a totaragenda ase orogena tware koragenda torore ekebarabara buna kegonchokana. Yaya ekebarabara igoro kere, gokerera ore korwa igoro Torarore gekonyoka. torarore ensio. Ee, ensio na orogena. Enchera nere omanyete kebwate obwansu bwaye ekero kegosiara amache inse, inche ninde omoremu nabo nkoenda nkerore boronge naki kegoaka amache aria. Ayio bono. Maa orogena bono iga rwachakire gosia, abanto mbancheire kobugia egechuria ekero orogena rogoetanana. Onye omogaka oria ande. Yaya, yaya. Orogena roria rwachakire goonchokana na tata. Kai, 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 kai. Orogena roria rwachakire gosia oborimo obo. Obwo. Bono, bono igaa. Bono. Tata ogosi naende obonuke bori. Bono. Obonuke. Bono, aa nabo bono nkonyegekia, Eh. aro ngokoanseria obori, chingori echi. Bono nakomenta igo, Ehe. obori. Aye tinonya gotagete gotuma inche inde egasi korwa ase. Bono ekorekana Eh. ng'a iga eimogete igoro mono. Igo bono ngosiera ekominyoka mono. Bono ekoira igoro ake. Yeke igo. Eimogete igoro, kegosi gose buna bonuke. Bono goika ng'a nike ebuya eke eye, Eh. chisake. Irani ingo. Bono ekero yaenire iga, Ehe. origererie, yachakire koenang'ora. Eh, igo bono yachakire gosia obonuke. Bono yachakire gosia gose obono, Obonuke. bono kegese gocha iga okomeka mono. Egwateba ng'a gokorusia omote oyo, oborie Bono bo- borie- obo- oborie bogotenena kogenda. Bogotenena amabu. Ee, amaene bwatenenire. Gokoyoirania aria ense iga, Obori bwachakire gotirimboka. Kai! Ee kweri. Omogusii nomonto omong'aini bobe orenge baminto. Eh. Igo bono. Bono obosio obo bosaka oborwaire bono iga. Obonuke kabisa obo nobo. Obo nobosio obonuke bono. Bono obosio obonuke. Obonuke. Bono orosie erongori yaye ekwansa. Tibwati masabo. Ee nabo bore obonuke kweri. Tibwati masabo. Tibwati masabo. Naende bono etinga egento ere getagete ebinto biomete. Binto bibise yaya. Ebinto bibise gose amasabo. Togwancha oyo oiranie gocha oche gosegwa. Getagete ebinto biomete chibacha omonene nonya ebi chiamaegoka. Obori boigo. Egento kiomete Kiomete. kegaika. Kegaika. Nakio gekora egasi. Gegosegwa. Gegosegwa egento ekiya. Buna bono onye kwaye obwomo, otanga obwaerete kare. Bono nsa nsa Bakaboichora ama. bono nsa ase toteneine aa bono nkinto ki mobe ng'aki ng'aki ase akoagachwa mpaka acha koba igoro aa bono. Bono ase aa, tibakoba aba aba baria barenge abamanyi, tibakoba bakomanya ase amang'ana amagena abangire, gochaka igaa, aya namagena abangire, inse eye goika bakamata, aya namagena abangire. Eeh. Na moino aiga boigo. Namagena abangire agaika igaa. Amagena. Amagena amanene sana. Bono amagena aya abangire aa, emete ekaba korwa emekong'u, ememinga amo ekeume. Ekatigati amagogi amanene sana. Erarusi ne ten one gose etwelve one. Ekaba ekobangu bagoika iga korwa aria mpaka moina. Ee. Emete etano amo, emete sita. Emete sita. Ebangire aria iga goika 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 mpaka moina mpaka moina ekabwata moina moina. Ekamanya korutuka ekaba erebo. Ekogenda nigo esake amo rigena ria bere. Mpaka yacha erebo. Emete eye ekaba erebo. Ekero bono emete eye yakarete erebo, bagachaka gokora ki? Goakani chibaiki bono igora. Chibaiki chirakani kogora. Oh, chibaiki chimanye kobekwa igoro. Gasibwa gasibwa igoro erebo igoro. Ehe. Eye egochia kobeka omosaraba. Ehe. Ekero obori bwa ekero obori bwakeire buna bono gwakong'ontire bosoe. Etinga nkobeka ere eriogi rinde rigokora ng'a netagete obori bonde gose. Ekoga, ekoga. Orogena oria ogosiana noronde. Eh, yoga. Igo etabauti ero. Eh. Oria etabauti. Eh. Bono rwasabire endagera. Rwasabire. Eh, bono okomenta iga, egere ti. Ndosiana. Ara aria ase chingena echi omogaka aria ase chigochi kobwatana chiasia, enchera nere chikorosigwa bwamanya koba gose ere nabo rigena okobeka bwatana iga rioka amang'ana aya. Chinyundo nchiro twageiga iga mpaka rwareng'ana. Ere okoba reng'aine kabisa gose ngotwara tore Ribachire tongo nonya. Nonya. Yaya. Igo ngo ngorosia. Chinyundo igoro roreng'anire. Oh. Amang'ana aya namansu kweri. Bono twachakire gosia chibando. Ehe. Echikogenda eyemo ibere, chinke chinke. Ngoba amasenyente. Igo. Ekero botigare obwe chibando. Bono twaikire ase bakorusia oboria bwasiegwa na obwo obori borarusigwo, egere mbochi gotwara mbosi koburukana na obwe chibando. Ntege ntege. Bucha. Ero na inche ndabucha ndaigwa obwansu. Bono igaa nokobucha oboria obo iga. Buna obo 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 bwasirwe bono obonuke kweri kweri, na bono nkare kobucha igaa, egere torore naki ense ekoba bono igaa, tokorabuche oboria obo iga, omanye korora ng'aki ekare igo, torara gochia mogaso. Eeh bono nyakundi omwana, omwana one eria, bura. Bono obori eh, eh rende Engori eye ntoche erongori eye bagaso yenywe eye ori obo obore buya bosi. Uru. Yatigire. Basi. Gwenda ni gwatiga bono. Buna otigere etiga bono inche bono narure etinga, nasirwe, ebinto biachenchia aa, kare ntware gotwara gento eke, eyare koba eite enyongo, gose ekee keria ekenene. Bono nde ase eng'encho ya ekerero ebinto konya gochenchi bire, bono inche na omonto nchiete etinga nde boronge, mbwate egesero kiane, Ntagete kogenda koragera, egento bono nkonya koboria ng'a Inee, nyakundi, obosio obo mbwakarierigwe ekabichi bori? Yaya kabisa inyarengo. Yaya. Igo negechokeru, eh, akarieru, egechoku, Egechoku. yaani chinsaga chibwa chibekire amanyinga, akanyama karia gatongire egete, Eh, karia na obososuke kwamanya kobokumia ime. Bono inche na omonto ndwete etinga ime, nataka ng'a konango ko- ko- kong'una gokwa nyakundi obosio obo iga. Nare kogania ng'a egento nkero ntaraisaneka nakerokio, etinga eye etwarore ekebarabara ekere geteneine, bono ntagete kogenda korora ekebarabara ekere kegonchoka naende. Eeh. Basi bono aye oria otorigeretie, bono ntagete kogenda korora ekebarabara gia etinga ya kare buna kegonchokana na ekere kere emeremo. Egasi erane engiya, obobundi, bamura omogusii na egetinginya ekeng'aini, obosie obonuke kobua boria bw'etinga. Bono tiga ndaragende korora ki? Ekebarabara ekere kere in action, kere egasi, naki gegoonchokana nang'ani, yes. Bono tiga ndaro ndangererie engineer, engineer. Ng'ai enchiri agenda? Gocha are, gocha are. Iga araseti iga abwo. Iga iga araseti chibreki, Chibreki. iga akoraseti chibreki amanye gosoka. Eh, oyi gocha. Eh, moengineer taiyo omanyete egento nigo gekogenda. Mama moengineer oyo. Eh. Yango torarora, bang'ina betinga bang'ina mbari korora kebarabara. Bono igaa twachire korora. Ase ekebarabara bono ekere kere emeremo, naki egoonchoka naki egoaka amache. Bono intwe aba igaa tore na Nyakundi igaa George, tokogenda kegima, Nere enkoro. torarora ng'aki ense ekoba. Etinga enkoro. Etinga enkoro. Yagete mwaka sabini. Ya, eh. Erosiri sabini na moja egachaka gosia. Yarosiri mwaka sabini. Yasigeti gogocha. Egaansa gosia. Mwaka sabini na moja. Sabini na moja. Igo etinga nkoiyora egeka koagachwa. Tari gento erarosie korimo. Ekoira egeka, aya na amagena. Kobanga amagena. Eh. Goika ase akwarana. Eh. Kogenda amache, naro ekero ebiato. Oboi emiaka ndochi kore gosetia etinga etari macheso. Etari gocha. Nabo ekoira omwaka. Abanto abaye abagesani engaki eyio. Ehe. Abanto Naende na abake babwate obomanyi obo. Naende abake abake babwate obomanyi. Aboke. Kai. Bono igaa twende togotirimboka gochia nyaro, etinga nyaro, bono etinga nende togosime, twagenda nyaro bono tore naki ekebarabara eke. Basi bono oria otorigereretie NDC TV, ose kondigereria amagoko ane iga are obosio bwoka, nasigirwe etinga, tiga togende ebreak nke. Manye ngochia koirana entunda ende, mbaire bono ase ekebarabara riria kere emeremo, nario oramanye naki omogusii na egetinya ekeng'aini. Obwate omwabo obwate kobogocheka, mwanyaba omonyama nyama yachiire riino tari igo rioka. Oyio na bong'aini ase emia omwabo. Tiga toragende ebreak tokoirana naende, ngochire gokoretera entunda ende igoro ya nyara bono ekere amache akogenda ng'aki ense ere. Mbuya mono. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Korwa mambia twabutire nyomba iga buna ense ere estyle gete, ee gaki twakobera isiko iga yare koba buya, ee bono baba. Naende manya omwana one nantebie ng'aki mbachete igaa omomura oo, bagacha korora omosubati oo omoka momura okorokwa Nyamusi. Naki ore, naki ore? Eh, mbuya Nakorora imetwe na gokora egasi, twakumina omosacha ki ogokora egasi? Omanyete inche ase nkorwa nanya korora omosacha bagosoa mogondo egeticha bakobugia. Oh. Naki omanyete na nakumire ero ng'a eria arwere omosacha agosoa egeticha kia abakungu korema. Isaboka okoenda Nairobi? Yaya, naro omwana bwa oyonde moina okogenda Nairobi ankio, Isaboke noare. Tiga ngotebie ekeene. Ntebi ekeene. Isaboke amatuko aria twaumeranire naye, otebe ekeene kia Nyasaye inche nenyorire tingogwancha. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Naende nentunda ende omwanchi omorigereria o Ndisi TV, obwansu bw'omogusii, aa no obwansu bore eraundi eria gose entunda eria ntwarigereria buna etinga ekoigorwa yachaka gosia orogena naki rogoonchokana, bono twaikire eraundi ende togochia gosoa nyaro ekero etinga eenderete gosia torore naki ekebarabara kegoonchokana. Igo bono omogaka omoinchini noyo ara tiga ango atoratie atoratie ng'aki. Bono mbwatekane gocha Ee, buna. ee bono. Bono ne. Ya torarora ng'aki ekebarabara gekare goechekana na igaa. Oyokire ere nakoure enyimbo mura. Oo. Naende buna ore mosito, kera moche Eh, kororia moche omosito. omosito. Eh, ero. Bono. Bono tiga torarora igaa, ng'aki ekebarabara eke gekare gokora emeremo. Ero. Roche ng'eke kare gotenga bori. Eh, nabo gekare gotenga. Bono nabo gekonyegera iga. Kare koruta mpaka amache Egosiara amache kweri Egosiara kweri. amache kweri kweri. Eh, ne turbine. Ase omonwe bw'ekerumbasi. Etapaini. Nere etapaini. Eh. Eh. Bono amura. Nkobabeka tore. Nkobabeka tore. Nkobabeka tore babusa obosie. Nabacha gosia. Ekebarabara eke bono nyara nabo kegokora egasi iga. Iga kegonchokanera iga, amache aria agocha ake ekebarabara aria, yaentanana, yachia koonchokara goonchokia chinsu igoro. Chinsu eh. Ee bono. Bono tiga togende toirane gochia abwo ndoche ng'a ekebarabara twakerorire, tiga togende togende Iga moino. togoeta amache na amange bono aya. Amache na amange igaa. Iga toirane. Tiga toirane iga abwo aye, amache na amange aa. Yachakire yachakire gosiara sana, magosiaroka sana. Wah! Amache aya agosiaroka mono, ekebarabara iga bono ere bobe, gekonyegeria ekonyegeria igoro bono obosie bokoenderete go gosiegwa. Gosiegwa ekerundo. Manya ng'a ntwabeka chibando omotorero oyomo tore oo, yakora, twabeka bo omotorero onde bwe chibando, yakorire. Mbono naende enchiri yatirire igoro kobeka chibando chinde. Igo espeed nere oo, amang'ana a speed ng'a ng'aki ogokora egasi nere oo, nabo egosera abanto batari bake. Bono twarure ase ekebarabara, tiga toirane gochia igoro aria, torore naki yasire, tomanye koboria ng'a inee, omogaka naye bweka kwarenge eh, igaa, iga iga oro norotuba, orotuba oro oria ondigeretie orotuba oro oro oro, aa na amache aria akorwa rogoro, ekero agiteirwe airanire aa, atirimboke orotuba oro imaa. Amanya gochia goikera ekebarabara nse giaetanana kiamanya goetanana chinsio. Oroche ase korigereria enchera orotuba orotegire, erotogire kende erore erore straight gochia inse. Inki? Ng'a ng'a nario amache ararwe igoro na ekerundo ase eng'encho ya ogotirimboka oko, atirimboke na ekerundo achie goaka ekebarabara naki erete yekumbete iga ng'a atirimboke aa ne chinguru achie gokuna ekebarabara nse. Oro norotuba. bw'amache. Maria omogaka omonchini oare aria, bono tiga toratire ango naende gochia, torarora ng'a amang'ana ki aya mura. Ense eye, omogusii na omong'aini mose. Aye omwana one eria. Omogusii na omong'aini Omogusii na kabisa. omonto omong'aini my friend. Eting'inyi ekeng'aini, Eh. ebinto buna ebi nabo bibwenerete koirana, Eh. totige ebinto ebi bi'abarumbasi Eh. bire igoro igoro. Naende omanyete tiga ndakoboria iga. Eh. Tiga ndakoboria aye omwana one eria. Eh. Ekero okorigereria orogena roria, Eh. ntwarora oromo rware rwaereri rwaerire, Eh. rokabekwa kando ng'a rwagusure ekiagera rwakorire ki? Rwaerire. Eyio emineti ng'a rigena eri rikosiaria etinga tari rigena rinde rionsi. Yaya. Naende rigena eria ng'ai riaera riacha. Gose Bora- igo igo ngotori nkoritori igo Emwa rigena erio calcium, eyio rigena- calcium. igo rigena eri nkoriegurire. Nkoriegurire. Eh, Eyio ekiagera ekero riaye koera ng'ai riaye koera riacha gose nobosini. Rikomenta Ya- ya- madini, calcium gose omobere. Egento eki mpaka tori toria abanyagetari batebe naki rigena erio ekero riare koera, kai riare gochia, gose riare gosoa obosie boria ime, igo rigena erio rigosiabwa obosie obwo, Na rirori na erigena nendani. eri nkoriegurire. Ekero ekero riaera, Eh. ng'ai riachiete, eriarietwe na obosie, Riachiete enda. rikanywera ongori, Eh. rikariereraniwa mpaka rigakea. Waa, amang'ana naro aye ekegusia amakong'u. Kai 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 kai. Ndoche tari rigena rinde rionsi. Yaya tari rigena. Bono igaa, amache aya. Togroche bono. Tiang'iroche, tiang'iroche. Gose Aiga korigereria igaa, amache aya gatangire. atangire, airane aria, Agende buna aria. buna ocha koirana airanire gochia aria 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 vivi, amache atangire aa, egento eke nakio getangete. Airanire aria, agende achie gotirimboka, aigosa koigora, amache aya oigore igaa, iga etinga egotenena, Egotenena. amache agokea gochia maate. Ekero etinga etagete ko- kosiekwa ng'a bono twasiekire ogosia, igo okoigora igaa, Nakobeka. amache aya akore ki? Atangwe aria Atange. agende gochia. Bono tiga togende twoyie omoengineer asieke etinga, togende bono tomoyie torore buna agosieka etinga. Kabisa. Aiga bono buna asiekire aa, iga etinga ngosiere. Agosieka na gakorusia ege ekwenda ekao, ekegita eka gagokebeka, basi oiga etinga yasiekirwe. Gwatiga ndare koboria inee, aye oyo Eh. omo omochokoro, Eh. inee omo omonto nare oka okarendire etinga gose etinga nomonyene ore koyerenda? Yaya, Otwara yarenge monto abasikari? nare korenda kare baibi mbarengo. Yaya, Abasikari mbarengo. mbarengo, Abasikari akorende- mbarengo, akorende bakorenda. etinga. Ekiagera etinga na omonyene omanyete naki akonyeigora, naende naki akonyokia. Eh. Igo. Igo monto monto tarenge ororo, Monto oria ore tarenge korokwa omoibi. Yaya, baibi mbarenge oo korwa kare. Igo bono baibi mbarenge oo, oborendi mbwarenge oo, aye tingomonyora tore omoengineer tomo nere atotebie aye aye. Okonyora tore omoengineer, nere atotebie aye aye, buna etinga eye, ngotwara yarenge abasikari, eki naki totagete gochia komanya. Naende bono maya totagete gosoa ime ya etinga, onye chibando chikoera, asieke etinga tore naki egosiekwa, atoire mpaka ase agochia gosieka amache, tiga torare omoinchiri ng'a chibando nchiaerire gose. Naende twairanire ime aa bono, bato abakorora ng'a etinga nendete gosia, chibando chiaerire gose? Chibando chiaerire, tobekire amakonde, chibando chichinyurwe. Bono egento tware gokora, etwaye totorokia ng'a bono, chibando totebe bono chiaerire, ogosia kwaerire, otorokia ng'a ki, ng'ai ogochakera, kwasuka gochia asande mpaka gwasieka etinga yatenena. Bono twachakire chibando chichinyurwe, chingoko chigoserwa, gose chiombe. Ekero bono chibando chinyurwe, inche nkoirurwa, nkwanekerwa, ngokonta buna chire chinkenyu. Okoreta riogo. Noteka se obosio obosenyente. Buna bono iga nachakire obosio gosiboki chibando chingoko Chingoko chi bono goika osukia oake ebreki igoro. Komenta chibando chiabucha chiaenene chinyinge sana. Na ebreki ekwareta igoro. Ebreki eye bono nanyementa egeke eboka igoro buna ng'enderere komenta iga. Ea babu yagarambire bono amagaramba torochi? Bono yachakire koreta amaga amagare. Obosio boria otari obobeki Bwe chingoko. Bwe chingoko bono, nobwo obo bono. Ekwe, amasenyente. Amasenyente naro ayio. Kegwata ogwata chibando bono. Teri gosibosia bono ogwata. Bono egwata, obo bono omonto ogoteba ng'a bwe bwekwete. Bono ekero chibando chiaikire iga, chiaikire iga, bono akore ase ebiocho gosieka, bongo inchuo, bongo inchuo, bongo inchuo ocha. Bongo inchuo. Bongo inchuo. Bono tokonyega chibando chiane mache chionsi, egeria abwo. Igo ngosieka ogochia? Basi tiga togende tochie korora buna ogosieka. Yango toragende akoroke nonya na okogenda ekero egosiekwa esipiti nigo ere igoro, tari kogenderera bwango. Airanie obosimeti yoka techi techi gosaria orogena. Eh. Bono aa ngosieka tore. Ehe. Bono nachake gosieka etinga bono etenene. Etinga bono ngosiekwera. Siekwere. Bono ngotanga nkoigora amache aya Ehe. agende. Ehe. Na igoro achire. Ehe. Bono ngocha iga nobwango ekere tiyesia. Tiyesia. Natanga amache aya iga. Ehe. Yes. Atangire iga bono Eh. onsi agenda. Eh. Bono aya bono ororo oria rwagenda ng'ora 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 gwoka. Mpaka rwako. Mpaka rwatena gwoka. Igo bono ngotutebe bono ase maate aria arwate. Oyo ogosia etinga. Eh. Goete goetera chibanto chiria chiarenge ogosoa boigo. Bono are gokoboria, Eh. aiga ase aa na ase anene sana ase etinga eye, Eh. inee, mwagatwarire basikari bande bakorenda etinga abwo kare? Yaya. Igo nomonyene etinga nomonyene etinga. Etinga eye bono boigo mbwarenge gose abanto bare koiba, bono oborindi mbwarenge obo ndatebe gose oborindi ndwarenge oo aa. Naende etinga Bono njasikire. iga oborindi tiboiyo. Igo etinga njasikire. Esikire. Mpaka bono iga nesikire. Bono tiga ndarakoboria orabwatanie mang'ana abere. Eh. Omonto orenge gote gosia etinga roche, amo nomwalimu, ng'o oroche osikire mono goetania oyonde? Robe ogosia etinga roche aa. Egakogera gocha gosia obosio obo Ekiagera ore omwalimu oyio, goika arie obosio. Goika arie obosio. Igo omonto gosia etinga arenge obw'engencho kobua nonya nomwalimu, nonya kobua abanto bande bonsi. Nomaene. Igo nabo ng'a nomoemusie oyio nomoke, omonto ogosia etinga nere emeyio. Naende ase are gochia ase amarwa are ande onsi goika are koe- Tari kooneria maru. Tari kooneria. Iga are koegusa. Igo ta mo okay oria otorigereretie ore America ande onsi ase ense, monto onde bwensi omogaka oria ore gotenenera etinga ore gosiera abanto, ekero are kogenda ase ebusa ere, ebusa eria yarenge go kwengwa abagaka banywa, ere tare koonerigwa, omonto Tare bwa etinga koegusa. tare koonerigwa busa. Nonya na endagera natokana na risango abanto bakoragera gose nongoria ekonywegwa, iga are koegwa na amasikani. Amasikani ya omonto gose etinga arenge amanene, kobua nonye na omodisi, kobua nonye na omodiyo, kobua abanto baria ba kare. Omonto omwalimu, nkware komo komo komoreng'ania omonto gose etinga, ekiagera ate nane omwalimu are, obosibo bore, nabe omwalimu, igo omonto bwa etinga iga arenge obw'engencho mono ase emiaka eyio. Bono, iga iga ntobwate omonyene etinga eye. Nachete agasira. Omogaka oyo gakorokwa Nyagosira akorokwa Makori Momanyi, iga aiboretwe mwaka elfu moja mia tisa na ishirini na tano, 1925, nario aiboretwe. Aa nario aiboretwe, okwo na okoiborwa. Iga ekero agocha gokina mpaka agacha koba ribambo ria okorosia aa etinga, emiaka nabo akabwate ang'e sarasini gochia arobaini, gochia arobaini. Igo nere omogaka omonyene etinga eye. Naende mbatotebie iga, tinga eye njarenge koagachwa ituko rimebe, njare koagachwa wiki emebe, nkoagachwa yarenge nonya na emiaka, yamanya gocha gosia. Buna eye gwateba yagachetwe. Eye etinga eye nigo yachagete mwaka sabini. Mwaka sabini nario yachagete korosigwa. Korosigwa. Okorosigwa ehe. Ekero yachagete omwaka oria korosigwa, ekarosigwa ang'e emiaka ebere. Ekarosigwa emiaka ebere. Ebe ngaka bono echagete gosika kabisa mwaka sabini na mbili. Mwaka sabini na mbili. Nario echagete gosibwa netinga. Igo tiyarenge bwenchini bore bwe rituko erimo. Na obonchini bware koira amatuko, yaigekwa, ya- ya- yatestigwa, ase agocha korema amagena aya onsi pi gocha kobacha amache aya, tinga ya kare omwana one eria. Tari one plus one. Yaya tari one plus one yarenge Yarenge ase ekomi. yarenge buna abachinese bakorosia esuper highway Waa. Eh, tari gosori nonya mbono Mwaka iga ngonchi gocha naye ndarakoboria amarieta ao. Tindi nonye niga. Naki okorokwa naende naki oroche ore omorabu buya iga nabo kwagerenge omosongo onye bono korabete iga, Nabo narenge. nabo kwarenge omosongo iga? Ng'aki ng'o ogwete bono buna orabete iga, omong'ina gose nsobo omong'ina gose nkaa? Omong'ina ominto oyio nigo Nabo arenge omosongo? Ere ose arenge omobariri. Omobariri? Nere ngwe tata tarenge omobariri. Intebie bono amarieta ao, arabu totebie. Okorokwa John Mauya, Ehe. na oyo omonyoncho onde. Monyoncho oria oiretwe namache. Ee, mosubati ominto oyio oiretwe namache mosubati ominto. Oyio mosubati omwabo. Na- na- Kai. Na momura oyio ominto nyakundi. Igo bono Nabamwabo. aa twanyorire Eh. momura omwabo ah, Nyaboke. Nyaboke oria oiretwe bw'etingo oyo momura omwabo. Ee, omokogoti. Kai, naye omokogoti. Ee. Bono karatoerese ange omogano ng'aki ng'aki bono Nyaboke agocha koirwa netingo. Nyaboke inche buna achete koirwa. Rigereria baria obatebie rigereria aaria. Nario barakore iga iga iga, rigereria egento eke ekerabwo eke. Nyaboke gaete koirwa, Eh. inche buna nari naete kobiarwa ekero airetwe. Ehe. Obwango obwo na akairwa na amache, Eh. airwe airire mwaka arubaini na moja. Ehe, arubaini na moja. Eh, nari amache ayio achete. Eh. Bono inche omonto oyio konyora ase esituri eye buna koreng'ana yarenge, Eh. omura ominto oyo agosika esituri nare omomura omonene. Ng'aki bono akoeresa ng'aki yare. Nere akonyeresa buna yarenge. Iga ante iga anyereste iga. Igo igo bare gosika etinga igaa. Ehe. Yategogete eye eye nero yarenge aa lakini yategogete rende. Ehe. Bono ngosi barenge na mosubati oyio ominto nabo bare gokomo chibando bare gosia rende Ehe. moroche kominyoka igo. Ehe. Bono oyoigachete chinsagete chia botuko Ehe. ang'e chinsa isano iga isano na emo. Chia botuko. Eh, chiono nabo chiare korara iga ebitongo ebinge bokong'u. Bono okomanya konyora ng'a omosubati ominto agatigara osokire gochia isiko ake, okomoboria, Nonsi omong'ina oorokire Oyio monyoncho osoka. Oyio nyakundi. Eh, nyakundi. Oyio momura omonyoncho rende Mm, eh, ominto. eh. Ogosoka isiko, naki esiko ekare kominyoka mono iga. Ke, amache gose abeire amange, anyakanye buna oyo kwarora a- a- akanya iga abute etiga temonyoka mono. Okomanya konyora amache korwa iga, ige emisa esi yarenge aa, iga ense ekirete kiri kiri kiri, amache agocha ng'ora ng'ora ng'a naende egita yachiwoka amache ayio ime. Ehe, kai kai. Okorenda gochia eh, konya konya osabirwe obosie, omong'ina akaruka korwa amache ime abwo, Otamanyiri. otamanyiri agatuboka go omosubati nere agati agakumia ng'a amang'ana ki aya, okomosaba obosie, akaba na ekiondo gotari komoa bosie, akaba na ogoichana okonene, amang'ana ki aya. Oyo gagochia koirana okomatebia gose omong'ina oyo orokire korwa amache ime osabire obosie, na inche nki nkwamoa ng'a yaya, ng'a yaya gochia nangochia. Oyo akamoita obosie boria kware esinde egosia aria, agaruta gochia ime. Oyo nyakundi momura ominto agaruta ase oria amworokia omong'ina oria. Ase amwanda gochia. Gose omong'ina oyio agenda gochia, kai, aka ere akabucha bo boka akabucha gochia oboke. Okorenda go okomanya konyora ng'a chinsingo ekero kominyoka iga, chidakika chinke, yairana ase anga amache aya make, naro abuchire esingo, orogena rokominyoka chi chisibiti rorarwe igoro rogochia aria. Totagete gotokora. Ee, tiga airane ase anga amache make, ro rogende ng'ora. Akamanya konyora amache korwa rogoro iga iga nao korwa iga ense gaki Amache naende amange. amange bobe ense ti iga aigete iga aria iga tata na ense eria ng'umbu. Kai. Naende amache atongete chitaya. Ee, ba- ng'a chitaya chigwoka igo. Emete eye bono, agatigora emete ochimaate aikera iga, ne okomanya kominyoka ng'a kai, naende atire bokito chimaate aa. Ochi korangeria mosasi mobe ng'a kai, amache atoichire tama korwa nyomba, tama korwa nyomba, amache atoichire. Igo mwaba ochi kogenda gochi ogochi gotama naende okoiba omwana nyomba, naende ochi korora ng'a omwana agochi koyi korwa nyomba, gaki bono aratibare no nyakundi ochi komobwatia, gaki bono atibare nyomba iga, ochi komobwa amache akamanya mpaka onsi gochi maate. Akabairania bagetinga. Chitinga chionsi gochi maate, ching'ina echi chionsi gochi ma emese gochi maate abwo onsi igo akabasigororania gochi maate rioka piri. Bono ngocha nko bono toko nkwaigwete ng'a esababu bono enyene egekone egikoba nereri. Korengereria ng'a bono Omong'ina oria bono osabete obosie tachia korua, nere orete amache ayio, oyo oyo arinete obosie, agachia goika nyakundi gochia maate aaria, akamoruta korwa roche amache ayio, oria orute obosie ere nakoboko gochia oo. Akamosuma korwa roche, agachia kobwata buna agochia ng'umbu ekeng'u. Nyakundi akarusigwa roche. Aka akarusigwa roche, oyio oyio omorete obosie akagenda akagenda na omwana oye pi, nyakundi ere na nchusi akwa. Bono, intwe bono tokorarenge nebirecha biarenge, omonto oyio arinete omong'ina oyio ebisie obosie, Saitani orenge, ng'aki kiare eke, Nyasae orenge, bono tokaba nogo abanto abasongo bonsi mbagete bagaka chibicha buna mokoaka iga, korwa chinse chia isiko, bagachaka naende abwo ase amache ayio aetete, ense ekamanya koyioka na amakara are gosamberwa, enyasore ekamanya komera oo, etumbate ekamanya amanagu Kai. aria ase ayio aetete. Enyasore ekamera oo. Enyasore nere emerete abwo. Netumbatu. Etumbatu, rinagu rionsi, abanto bakana mbabasa koria ebinto kabira ebio. Abanto mbachete bakaria bono. Abachia koria bakanete ebinto bie chimuma, bikaba ebinto bie chimuma ng'aki mogocha koiria, ng'aki etumbatu yaruete ogokana omonto. Igo nyaboka omino omo omoene tigairetwe. Igairetwe namache pi, gose mosubati ominto, inche omokoti omwabo, na nyakundi ominto bono, naende nyakundi ore okonyora ase ebinto bire. Inee! Aye tata karatotebie ng'a estori eye ng'aki oigwete gocha? Ninyebwatete, ninyebwatete nainche, ng'a omwaka oyo ominto aeresire. Nase naro ataeresa ake gochia kobanwa nainche gochia ime kidogo. Bono eyarenge mwaka arubaine na moja, ekero yarenge mwaka arubaine na moja, echingi eye egetebe okomenya onto eyarenge iga, buna eye ere iga. Igo eye mwabeirorerete ende igoro. Eirorere igoro eye bono, eria namache yonsi na amabati yonsi. Bono, ekero yarenge mwaka arubaine na moja, Kare chinga chi'emerwe nchiarenge chi'amaguta, chi'emerwe chi'amaguta twachorokire chikoro chiarenge chi'amaguta, eyarenge manga na ching'a, monyene engima. Bono ekero chiarenge chibere, abanto baye bare gotara na abanto, naende abanto ebarenge echinga eyaroche gosikia obosio bwaye, bwarenge obosio obuya. Buna chibando chinyia chiria chiakarokire chinyia, enchori, yaye gosikia obosio okwo enchori, obuya bogwansa. Onchori nokobobwaka amaguta ng'a bono obonuke buya. Eyo nchori. Nabo enchara bware gwansa, amaboko aye aye korwana are gwansa. Rigoko ri'obosio bw'etinga ya roche rigwansa bobe. Bware gwansa. Mpaka abanto baye goitanana chikobi ng'a ng'a rigoko riane. Inee ekero atiga ndakobwata monwe, ndaborie omogaka oyo. Ogwateba ekero nyaboko omino aechiete, na omwana, abwo gochia maate abwo amanagu akama. enyasore ekama, etumbata ekama. Ase ebinto ebi gwakwana, nachio chikama. Bono ase ebinto ebi natagokoboria, enyasore enjamete oo, rinagu ndiamete ororo, naende ki, na ebinto ki. Bono ase ebinto ebi, mbiri bi otigete ng'a tindi koria ekiagera ebi nebikoroke. Bono iga nkoria ore aria rinagu. Bono iga aye konyure enyasore. Lakini indi gwatiga. Inakanyure. Inakanyure rende. Inakanyure. Igo bono banto bare ense eye ebaroche egekone eki bagatiga konywa esoda. Bono kiabete iga. Etumbata ero mbari ko Bono tari ebi ebi nkonywa bare. Eh. Tari ebi biare korusigwa roche abare kori gose nyasore gose ki. Eh. Ebi bakasimegete chinka lakini ebi bakaneti buna ebi chimuma abanto mbare. Ah mbuya mono sana. Ebi nebinto bia biachire ne Bono, Eh. bono inche komenta inke igoro. Nentang'u. Bono ekero nyaboku eyetwa oimonyonte engaki eyio mwakarure na mocha, ebarenge gosibwa botuko na momwabo nomwana. Nyaboku ekarenge nomwana oye okoboko okogonka na nyakundi, ekero basie mambia ebinto biutoke na baria onta mambia basenie. Chichinga nchiarenge korugora mara gatato, ching'ana eyarenge yatwang'i nyamatoki rogora. Eting'ana yarenge ya moindi gati kabere abwo, amo na mogeni. Nonya amache ayachagete korwa echatani eyachagete korwa rogoro ase ironga rogoro, nonya yachagete korwa egatogoka ense eyio obotuko obwo. Bono. Chibango chiaenge echingi echi gochia korwa aa chionsi pi chiaigekwe. Igo tari eyoka yachiete. Nochi chiachakire. Ogotogoka ngotogete korwa igoro aa. Chionsi chitinga chiaroche chionsi Nochi chiachakirete. Tari eyoka yaya. Chitinga irenge isato korwa igoro aa. Tomagote ase okoyane momanye. Noyo yarenge gotika bire aria. Nero chibando Nere yairetwe. Amo ne chibando chionsi. Tomae gocha. Ara monto tarengeo. Botuko abanto mbarengo. Etinga bare gose botuko neyoka. Engaki eyio. Echi chiange chie chinguru chiaye gose bwango. Chiri chia rogoro. Chiakora chibando. Chiakora chibando bwango. Ee bono yaye gose ng'ora. Orogena rwaye rwarenge ogokena togotebiwa. Bono ekero chibando echi chiairwe korwa rogoro gocha gocha gocha, bagacha gokwa amache agacha korera etinga eye ya Nyaboke ase bagocha Nyakundi omoko. Nyakundi bono, Nyakundi ere gasi aretwe na amache. Nachete akararwa omogano onde ng'aki yarenge. Ee, tagwete. Naraywo. Ng'ai bono mwa Nyakundi ere kiarega noo rende bwosoka. Nyakundi baye aa bagachete etinga. Lakini sobo ng'ai yare? Narwo baracha aria. Bobarachwe. Igaa noboengineer. Aa bono oboengineer baye gosaba buna ki intwe toeta koigwa etinga baka. Lakini bagacha ng'a noboengineer mbariete oboremo. Igo netinga yoka amang'ana ayio akaera. Abanto omanyete mbare bakogenda ase ng'a netinga banyorerania endemero. Ah, Bono oyo bono. nyakundi mata aria aria no amache aria amautete kuroche esauri aria nere chibuya otanga kwoma obosie otanga nere agende. Igo bono tosa gokwana ase ekegusii aye omogaka nyakundi. Ee bono. Yandakoboria George. Ekero okoigwa estory eye igoro y'ogosobwa obosie obo ase ekegusii, omonto bwangire korwa obosie, naro oyo ochire otebire naki aya nkware komoakeria, toigure buna omogano oyio ogende mpaka ochire oyio oyo otebete ng'a kango nkwamo orusigwe amache ime na amache akomorusia oka. Inki orakwanere omogusii igoro y'eng'ana eye? Mbuya mono. Ekero eng'enang'eni botuko egocha nyomba, eng'enang'eni eria egoaka chitaya sigina o nyomba, kaete abande banyerorire. Igo tware gotebigwa okoenda kwarusia obosi, kwanyesiarera, ekiagera yacha gosuma. Kwanyetebia naki omogaka, onye nomo omosacha oria okore, onye nomokungu o ori, lakini oirere abana ba bao. Egento ekio kero. Egento ekio egwakiebire sokoro. Nabo kere igo. Nabo kere igo. Oria okore onye nomosacha, lakini omokungu goika are koegwa, goakerwa agende. Egento eke, obong'iti obo bore oo bono iga ase baria bandigerereti, obong'iti obo mbotakeiri. Mbotakeiri. Sokoro ne chisokororia echigoteba na mwanchane, motige obong'iti. Igo nobong'iti bware gosomigwa, egento kegotosomia ng'a totakeiri ong'itie, naende obong'iti obwo mono mono ase endagera. Omanyete nabo orang'itie chibesa, lakini endagera Abakungu na abang'iti. tobasa kong'itia. Bono abagaka mbare abwo nabo ntonya kwegeria baria batorigerereti. Baria omokungu onde agochi gocha naki, baba otakong'a ching'eni achiambe ore kwene omogaka omogaka naki ng'ina inche eyio. Roche omogaka tayari obeire abwo nabare ere. Mogaka okare tabwati nguru chiogokania omong'ina onde ochire gosaba ching'eni naki, ng'a yaya narora inche eyio, aa, aye tiga omong'ina na omong'ina onde bakore ki? Bakore egasi yabo. Obong'iti na obobe. Obong'iti negento kieka abagaka. Obobe. Yaani nyaboka omonyoncho koirwa nabo okorora ng'a naende egento nkere giakwanwa kare aria naki bakungu mbare gotoka roche ase etinga ere noo twachakerete omanyete nkonyora sana. Igo nonye nyaboka oyio gotoka roche aa na omwana amagoso naro. Nomanyete egento kiagete atongete atogete oo, atogete oo ase engaki ere iga. Chibando chiare koba roche aa chiare koba ebitoka karibu mia mbili chie chibando aa. Nabo okonyora chibando chiku nyora omotienyi twonyora omotienyi omogima igaa chitanya gosegwa. Omanyete bache kwomana ng'a chibando ng'a indi nakarerete aa, echi nechigende roche aa chiacha kwane ekeruru na abang'ina naende ebitambaa igaa. Kobwatekana iga arenge oo, egere akanyerire ase erwe aba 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 bagocha komigana. Ere aike koenana obosio. Basi naende yatworokirie enchera ende buna aeresire igo ng'aki, Nyaboka oyo obong'iti obo inki kiagera oboorokia, ing'a konya oganyereirie chibando abegete roche amatuko amange enchara yarire abana baye, na oyo nere ekero akooroka ng'a naye inche ng'a egatoka ng'a enchara eria emoriete, abana baye ase akabatigete babeire enchara, inchagerete. agakana. Ogokana koria tare gokana igo kuringana buna amache ayio akorete egekone ekio, kango nabo atebete ng'a enchara eye yachire kombe kongera nkobarocha aa monto mokungu, inde na omwana omoke, nere nabo agachandegete, kango amorusia riganto gaka akore ki? Arwo. Igo obong'iti nabwo bwagikerigwe goetera etinga ya monyoncho ya ya nyaboke, ase nyaboke akoirwa. Igo bono egento twasomire abwo aye oria otorigerereti. Ase nyaboke koirwa na amache aya, ne rigoro akanete ng'a oyio oorogete buna Ilaika, gose buna aorogete korwa roche abwo okomosaba omosie naende na omokungu orenge gekoba, akamorina. Ekagera egekone gekoba. Twasomigwe buna omogusii. Omogusii agateba obwate omwabo obwate koba ogochaka. Naende mwancha momonya enyama yachire rino. Igo gwatebigwe ng'aki kore na gento geke kaa oyomino. Egeke sanga bagateba ng'a nyama nke egakora bokima ke. Are komoaka riboke Nabo are gocha gokonya ki etinga eyio tegenda. Aye ng'aki kware gocha goteba amasomo ayio oigwete? Nainche inche buna narorigereirie ase enkwana yane, inche buna ndoche gochinyora amache ayio buna achete, ekenga buna egento eke nkiarenge nekerecha gete. Ekiagera riria rianete omong'ina oyio obosie, nagochia amang'ana ayio ase akure. Aya, bono igo ogoteba naki, kori nomonto egento obwate, nemuma. Nemuma. Nemuma, onye tekoba muma, rirorio erabe etanguche. Ng'aki kware gocha goteba ase eng'ana eyio? Yaya, tekobatang'uche, Erabe. nere nere ne gose obosio obwo mbwarenge bwaye, abanto batigire obosio bwabo iga bwaichoire nyomba iga ngosi bare, naki aramoe obosio bw'abande. Yaya nechi ne nebirecha biarenge goeta ase amache, naende ngotebigwa tore na obotuko nobwa Abanto baria ababe, ebirecha ebi biaretete na biaetete tari namorinete obosie, ekiagera obosie nere nai bwaye abanto are gosiera. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya Nyakuri otebire ng'a ere nebirecha biare goeta, ah, na onde nere nabo aratebe ekiaye, lakini ekiorokererio nkere naki, kogwasabirwe egento naende nokebwate, netakeire okerwe. Okwegimeri nokobe. Okwegimeri nokobe, eh. Naende ase gotoka nobwate endagera oko abanto bakoria, abamino bagocha kwabarina, okorageria mpaka gotoka oo omochie oo, mpaka kare naye ochie gotaka, mpaka naye ochie gos.